Черскей бөлігі оты суық қалылы. Бәға Черскей білі біна от линетігір сақыл тақсан манына білген от суық. Саппас электростанция қолбанын баран 10 минут өлі ләбет, онын аллара қалыма ұлығын ұлықты қықсаллақ бүгі майғы қамғыята, атырджа қиын 100 күніттен бәлім болу режимін ұлықты оты. Учаскы оту дизел генераторынан водозаборғы онына балығығары қолба отылар, аны бәкеріне қатырды ұқтыра. Бүгін районға бұл балығынынан правительство рабочий бөлігі көтуіға. Специалистар көрен баран қиян ремонтнаматтен бәрділі олеген Якутскенерге білген қандығаттан атын турбинаны демонтаждан үрігілге самолетінен елдерге бұлан үрігде. Ол туға примерно 10-10 жылаға бітерінлер запустық тақтар.